Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir film çekeceğiz. Adı Tamircilik. Ne? Yok bir şey. Oyuncularımız Mehmet Burak Aydın, Aden Yücel ve beni görüyorsunuz şu an. Hayır. Adem sadece ben varım oyuncu olarak. Adem sadece bir arabaya getirecek. Evet. Batu da kameramız. Defne duruyor. Defne. Başladık. Bir şey söylemek ister misin? İstemiyorum. Adem. Kızım araba var mı? Var. Getir. Heh. Nasıl bir araba getiriyor. Hadi git. Çay kahve ister. Arkadaş ya. 2 dakika. Kızım git. Ne şekil yapıyor ya? Kızım bu araba değil var değil. Nerede bıraktın? Arkadaş nasıl bu? Başka? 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 Burası kırıldı. Kornası çalışıyor mu? Çalışmıyor. Benzini var mı? Yok. Motoru çalışıyor mu? Çalışmıyor. Bu ne? Çöp nerede? Tamam sen git. Git. Tamam sen git. Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Buna F16 girse bu kadar sana görmez ya. Batu neredesin uyan? Geliyorum abi geliyorum. Bunu kim tuttu? Geldim abi geldim. Ne istiyorsun? Getir şurada aletleri. Neyi? Aletleri getir. Aletler orada abi. Ha görmedim. Erkekten bir kız soruyor. Ben buraya yaptım. Tamam git sen. Eşref orada uyuyor. Git evine git. Evine git. Uyan. Burada olsa çalışsın. Yürü git evine. Ha bu ne? Çakçak abi. Abi. Uyan. Ben bununla ne yapacağım? Sen merak etme. Hangi? Kızım hangi lastiği patlattı bunu? Ha yürü git sen. Hepsi bakmakta abi. Lastiği çok bu ne ya? Ya araba nasıl böyle araba da? O kamyon Biraz araba. da sen sütük ha. Kızım sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? İyi misin? Dur. Sen bu arabanın sahibi misin? Gel. Gel elime. Bırak. Hep ben de sahibiyim. Ben falan değilim. Hayır Defne ikimiz de sahibiyiz. Biz ikimiz sahibiz. Ben tıklı bardağı araba. Ya bunlar ne oldu? Defne Hanım. Defne Hanım. Kızım sen ne bağırıyorsun orada? Barbanın hepsi bak. Barbanın hepsi Bak eşek arı. O öyle mi kesilir? tekerlekleri falan. Tekerlerin. Şimdi seni ikiye böleceğim ha. Git lan şuraya. Hayır. İşte ne saygısız oldu. Burada iş yapıyorum o. Bu sene yapıyor. Hadi iyi mi oğlum lan bu? Dur bakayım. Sen git dışarı. Kızım sen de git dışarı. Ben burada Bu işim. tekerlekleri hepsi baklar. Git sen. Buraya git sen. Git dışarı. Abi içeri. Sahibi benim artistik takıyor. Git. Burası borcunu Git yerine. Git. Borcunu bittik. Ya buraya yardım etmeye geldim. Şuraya bir tane çevik yardım. Borcunu bittik. İyi tamam. Borcunu takın. Ya siz bu arabaya nasıl? Git artık. Git. Ben yapacağım. Git. Akıtı bittik. Şuraya bir tane çivi çakayım mı? Kızım. Bu arabanın ne derdi var? Bu araba sizden ne istiyor? Nasıl bir Tamam kızım ben yapacağım. Git. Git sen. Tamam. Git. Hadi. tek? Sen git yanına. Git bakayım. Benim arabamdan çekin bakayım. Yeni benim arabamda. Eşek herif sen bunu ne yaptın? Ben bir şey yapmadım. Eşek. Ya ver onu bir. Kullanmayı bilmiyorum. Defne Hanım. O
O kadar çok. Ne diyorsun orada kızım? Bir şey demiyorum. Susun bakayım. Susmayacağız. Susmayacağız. Hadi tamam çakayım ha. Oyuncak. Hadi götürün bu arada. Baba ya. Elim kanıyor. Ya kızım sen de gülüyor da. Ne gülüyor? Abi bu arabanı sürmüyorsun. Getir. Oynamıyoruz. Video tek beğen. Tekrar video. Ya kızım ne videosu? Yapmayın. Defne yapmayın. Siz küçük arabayı konuş. Siz küçük arabayı yapın. Bu arabayı yapmayın. Allah Allah. Niye? Çöpler dönmüş zaten. Bu arabayı dönecek benden. Getir öyle bir arabayı. Ya bu uçurluğu nedir? Buna ne var? Onu her şeyi buldum. Ya zaten bu karaca kadar bir şey. Bu ne bu? Her şeyi buldum. Bunun motoru bile uçuyor. Karacadan daha küçük. Ulan eşek hanım arabayı kırdı. Ondan yürü. kırmızı Ya yürü git. gerekiyor. Kırılması gerekiyormuş abi. Kır. Getir şu arabayı. Çar. Meisler hemen Ya var. kapatıyor. Bu ne ya? Kapatayım mı? Çar. Dur kapatma. Evet arkadaşlar filmimiz bu kadardı. Sevmişsinizdir. Hadi görüşürüz. Bence güzel oldu.